Ilaat skuulersortarput aamma kisianni ilaat allaannginnamik alersaannaasut. Kisianni aalajangersimasunik tulluuttunik. Aap. Isaasalerlugu alerseqartarsimassapput. Aap, suu. Alulinnik, qeratasuunik alulinnik imaluunniit tassami. Issusuunik alulinnik. Una skærmi isigisarput marlunngortilaariarlugit, tassa aajuna aamma. Tassa taakku siulliit maqiffissamut anguttut maqillutik napparsimmaviup tungaanukarsimassapput massakkut. Erniinnaq takuneqarsinnaanngussapput maanngaanniit aallartarfimminngaanniit. Napparsimmaviup tunuatungaa tassa aajuna erfalasuaaqarpoq aqqutissaat, maqiffissaat. Tunoqquppaat. 56. Naja. Jakobsen. Aap, tassa takusinnaagatsitut uani assimi takusinnaavarput. Aallarnermi nummer 56, tassa Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, ernini inuusuttuni peqataasoq. Tassa inuusuttuaqqani nukarlerni peqataasut maqillutik ingerlaarput. Maqittut aqqutissaanik ajoqutaanersaassaat ima isiginnaartut. Aap, massakkut takusinnaavagut maqittut. Maqittut ilaat nuerpalulerpoq. Tassa startnummer. Sikkerninnguaq Kortsen. Sumitaaq inissisimagunik, nulivissaaq, nuivoq. Aap, tassa Sikkerninnguaq Kortsen. Nummer 44. Ilulissaninngaanneersoq maqittoq takusinnaavarput. Sikkerninnguaq Kortsen. Arpatataanngilaq ammut. Ingerlavoq. Qullaqutip iluanni ikisunilu ikisoqarsinnaavoq. Ikisoqarsinnaavoq, uku qullaqutip marluk akornanni. Iluarisamut ikippissarsiorsinnaatitaapput. Aap, tassa Sikkerninnguaq Kortsen massakkut ikiffissamut anguppoq. Aap, aamma aana maqittoq. Takusinnaasarput tassa Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq, 45-mik normulik. Taanna eqqissisimanerulluni aqqusinikkut ingerlaarpoq. Tappikalu unammisaqartaanuuvoq Pakkutaq Egede, Nuuk. Sikkerninnguaq qaannamut ikereersimalluni akuilisani qaannap paavanut qajannaarpaa. Kitigaarpaa taama oqartarput, taava massakkut. Kitigaarneqarsimanngippat peersitaanermik kinguneqarsinnaavoq apuunnermi. Sikkerninnguaq Qeqertannguaq Avalleq uiariartussallugu massakkut tungaanut aallarpoq. Aammalu unammisaa Pakkutaq Egede massakkut ikiffissaminut angulluni. Sikkerninnguaq Kortsen naqereerluni massakkut Qeqertamut Avallermut kaajallaajartulerpoq. Aap, oqaatigineqarpoq. Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq aamma maqiffimmut anguppallattoq. Aajuna nummer 56. Nioqqammerluni maqippoq. Napparsimaviup tunuatigut. Sikkerninnguaq Kortsen tassa ingerlalluavilluni Qeqertannguaq Avalleq. Qanittuararsuanngorpaa taava nuugatigut Kujallikkut uiariartussavaa avannaata tungaanut ingerlaarluni. Aap, takusinnaagatsitut aamma aana Pakkutaq Egede Nuunnguup tungaa imaluunniit Qeqertannguup tungaanut ingerlaarpoq. Qeqertaq Avalleq. Qeqertannguaq Avalleq. Aap. Tassa Sikkerninnguaq siulliungaatsiarpa? Siuariartorpoq. Aap. Maqinnerminni malitsinnik katannerugamiuk Sikkerninnguaq. Tassa massakkut Qeqertannguaq Avalleq uiariartorpaa. Aap, aana. Sikkerninnguaq Kortsen. Nuunnguaq Qeqertannguup Nuup avannarleq uiassallugu nuivoq. Ingerlalluataavippoq. Tassalu massakkut apuuffissap tungaanut ingerlaanerluni. Maqittartuup paqqunnermi qajaq eqqortumik maqinneqassaaq makiserminneqarani. Maqittartuup paqqunnermi pisariaqartillugu maqittoq ikiorneqarsinnaavoq. Tassa qaannamik unammersuarnermi malittarisassat malittuvit unammersuarneq ingerlanneqartarmat ersertassaassutinut ilanngutilaarlugu atualaarpara. Tassa malittarisassani malitassat maqittarlugu paqqunnermi qajaq maqinneqassaaq pissusissaatut makiserminneqarnani tassa tallimat illuanik makisermut attuutillugu tallimat illuinnaani tigullugu paava kaallugu. Taanna taamatut maqinneajoramik tassa maqittarpaat niaqquminnut imaluunniit aariamminnut ilillugu. Qajaq pusillugu. Massakkut apuukkiartorpoq nummer 44, Sikkerninnguaq Kortsen. Aallaqqaarneranniit massakkut minutsit 34 minutsit missaat ingerlareerput. Qiimmassaarpalulerput. Aap, Sikkerninnguaq Kortsen arnani inuusuttuaqqani peqataasoq siulersortaalluni apuuffissamut apuulluinnalerpoq. Takusinnaavarput aamma Pakkutaq Egede Nuunnguakkut nuisoq. Aap, Sikkerninnguaq Kortsen arnani inuusuttuaqqani pissartanngorpoq, tassa Ilulissaninngaanneersoq. Unammittartaalu Nuumminngaanneersoq ukioqatimini Pakkutaq Egede. Taanna nuivoq, målimik aamma apuukkiartussalluni. Piusiukkamikku aamma quttaserlutik. Ja. Imaanut kinitsiarlutik imaluunniit morsullutik. Nuannivittarput kingulliit. Aap, Naja Jakobsen, aqqissamut ikittuunalerpoq. Pakkutaq assimi angisuumi massakkut takusinnaavarput. Aap, takusinnaavarput aamma arnani inuusuttuni angajullerni peqataasoq Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq massakkut qaannaminut ikialuttuartoq. Nuumminngaanneersoq apuuffissap tungaanut ingerlaarujoorpoq. Assimi mikinermiippoq Naja Jakobsen. Qaqortumeersoq nummer 56. Tassa aamma qaannamut ikineq niunerlu sungiusagassaagamik uani takusinnaavara paatini iluaqutiginngikkai ikiniarnermini. Uunga masimmi taqqaanut qilluteriarlugu tassani paatip qajaq kinngunaveersaartittussaagaluarpaa taamaalilluni. Uani Pakkutaq. Paatini iluaqutiginnginnamiuk. Aap, Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq massakkut apuuppoq inuusuttuaqqat inukarlerni nummer 2-nngorluni. Tassa arnat inuusuttuaqqat 15-17 ukiulinni nummer 2-nngorluni. Tassa Sikkerninnguaq Kortsenip 34 minut missaat atoramigit. Pakkutaq Egede 37 minut missaat ingerlaareerlugit nummer 2-nngorluni apuuppoq. Aap, tassa Naja Jakobsen qeqertannguup tungaanut aallarpoq. Umiatsiaat malinnassavat. Maqitsimmi imertitsisinnaasunik suli pisariaqartitsivugut ikiuukkusuttunik. Maani saaffiginnittoqarsinnaavoq. Tassa Naja Jakobsen massakkut ingerlaarpoq. Tulliupput. Kaalera tullinnguuttut tassaapput angutit inuusuttuaqqat 15-inik 17-inik ukiullit, taavalu aamma Malik Jensen 18-inik 19 ukiulinni peqataasussaq, taakku tullinnguutissapput ilaa. Aap. Suu. Tassa taakku inuusuttuaqqat angutit 15-17 ukiullit imminnut unammingaatsiarput, pissanganassapput qanoq ingerlajumaarnersut. Taagulaarsinnaavakka tassa angutit inuusuttuaqqani peqataasussat tassaapput Nikolaj G. Jakobsen Qaqortumeersoq, 48-ussooq, Søren Biilmann Ilulissaneersoq nummer 49, Uluk Jensen Poulsen Nuummeersoq nummer 50, Angaju Geisler Ilulissaneersoq nummer 51, Karl Johan Thomsen Ilulissat nummer 52, Ungaaq Jakobsen Qaqortumeersoq nummer 53 kiisalu Sinni Tobiassen Nuummeersoq nummer 54. 18-init ukiulinni peqataasussaavoq Malik Jensen Ilulissaneersoq nummer 57. Naja Jakobsen målimut apuuteriarpat, 15-init 19-init ukiut akornanni ukiullit aallassapput, taakkualu pereerpata arnat tuukkannalliuttut aamma piareersalereersinnaapput. Piffissap sivikitsup iluani apuuttut kingulliit apuunnerani aallartinneqassapput. Ullormut kinguaattoorpallaannginnissaq anguniarlugu. Piareersalereersinnaapput 20 til 34 år arnat. Tassa siumukanneq sapinngisamik peqataasussat piareersimanissaat aaqqissuisuniit oqaatigineqaqattaarpoq. Peqataasussarpaalussuugami aamma. 13-iminngaanniit 17-imut ukiulinni peqataasussat ukuupput: Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, Søren Biilmann, Ilulissat, Kuluk Jensen Poulsen, Nuuk, Amiu Geisler, Ilulissat, Karl Johan Thomsen, Ilulissat, Umaaq Jakobsen, Qaqortoq, Sinni Tobiassen, Nuuk, 18-19 ukiulinnilu aallaqqataasussaq Malik Jensen, Ilulissat. Takusinnaasavut malillugit piareersimaqqaarput. Uku unammereersut minillugit peqataasussat sinneruttut katillugit 61-it peqataasussaap suli. Ukua siulliit apuutereersut minillugit. Ukiukkaarnerit taanngikkaluarlugit. Ja. Tassa taakku angutit inuusuttuaqqat taakku apuuteriarpata arnat 20-34 ukiullit arnat inersimasut tuukkannanniuttut aamma piareersilereqqunaarput. Aap, tassa arnani inuusuttunut peqataasoq Naja Jakobsen massakkut apuuffissap tungaanut ingerlaalerpoq. Nuunnguaq aana uiarpaa. Assilissami takusinnaavarput. Maannamut inernerit taagulaarsinnaavakka ilaa. Aap. Tassa niviarsiaq 13-iniit 14-inut ukiullit unammimmata normu imaluunniit pissartanngorpoq Ulrikka Mathiassen Tiniteqilaamiit, normu 2-nngorluni Nadia Enoksen Nuummeersoq. Nukappiaqqani unammisuni normu imaluunniit normu pissartanngorpoq Sivert Corneliussen Tiniteqilaameersoq, normu 2-nngorluni Aputsiaq Broberg Ilulissaneersoq. Arnat inuusuttuaqqat unammimmata pissartanngorpoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaneersoq, normu 2-nngorluni Pakkutaq Egede Nuummeersoq. Massakkut kingulliulluni imaluunniit unammisuni kisimiittoq apuukkiartorpoq Naja Jakobsen Qaqortumeersoq, normu 56. Aap, Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq massakkut apuuffissaminut qanilliartorpoq. Taanna apuuteriarpat inuusuttuaqqat nukarliit angajullerlu ataaseq taakku ataatsikkut aallaqatigiissapput. Tassa taakkua parruffigissavaat naatsumoornermi angutit inuusuttut Inuusuttuaqqat utoqqasaallu parruffiat. Taava napparsimmaviup ataatigut nunamut nioriarlutik maqillutik napparsimmaviup saneqquteriarlugu aqqusinikkoorlutik oqaluffik saneqqullugu ammut sissamut aallartarfimmut tassani ikeriarlutik qeqertannguaq uiariartussavaat apuuttarfimmullu apuullutik. Aap, Kaja Jakobsen, 18-19. Aap, 18-19-immi. Apuukkaluttualerpoq, pissartanngorsaalluni. Imaqqatai. Aap. Aap. Naja Jakobsen Qaqortoq massakkut arnani inuusuttuni angajullerni pissartanngorpoq. Aap, taamaalillutik arnat inuusuttuaqqat inuusuttullu angajulliit maqittarlugu parrunnerat naammassivoq. Tullinnguupput angutit inuusuttuaqqat aammalu inuusunnerumaani 18-19 ukiuni peqataasoq Malik Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa taakku ataatsikkut parruttussaapput. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Aap, maannakkullu aallartussat aqqi taagorneqarput, taaneqartullu paatitik nappartarpaat ilumut piareersimallutik nertik takutinniarlugu. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. Ikilerpoq, ikilerpoq. Sinni Tobiassen, Nuuk. Tassuuna allattorsimaffimmi takuneqarsinnaapput inuttaasa qanoq ateqarneri suminngaanneernerilu taavalu aallarnermi normut atorneqartartut taakku allassimaffiat angutit inuusuttuaqqat maqittarlugu parruttussat tassa 15-17 ukiullit aqqi takuneqarsinnaapput aammalu ataatungaani inuusuttut angutit 18-19 ukiullit tassani peqataajussaq ataaseq Malik Jensen Ilulissaninngaanneersoq normu 57-imik normulik takuneqarsinnaalluni. Taava tassa parruttussat piareerleraangata aqqi taagorneqartarput taava taatikkaangamik paatitit qullartarpaat tassani takuneqarniassammat ilumut aallaqataasut taakkunani parruttuni. Tassa aallartussani ataaseq ikiniarsarivoq taanna utaqqineqarunarpoq. Qaqortorput, tassa naassugut Qaqorfik aqqutigineqassaaq. Marloriarlugulu aqqutigissavaat, marloriarlugulu maqissapput. Taavalu maqiffiup ikiffimmi puttaqutit marluk ukua akornanni ikisoqarsinnaavoq. Taakkunanilu puttaqutit akornanni inuit isiginnaartut akornutaannarsaassapput. Piareertuinnarpasipput naligiariarussi. Puttaqarmut timisi. Pisariarussi. Qaangernagu kisitsilerpunga. Fem, fire, tre, to, en. Aatsaat! Aap, taamaalillutik angutit inuusuttuaqqat aammalu angajulliumaani peqataasoq aallarput. Aallartut takusinnaasagut katillugit arfineq-pingasuupput. Pissanganassap qanoq isissanersut. 18-iniit 19-init ukiulinni Malik Jensen kisimiilluni unammivoq, sinneri 15-iniit 17-init ukiullit unammillutik. Aatsaannguaq Fritz Johansen oqaloqatigitsiarakku. Aap. Tassa oqaluttuarpoq sungiusarluarsimalluni, aammami ila inuussutissarsiutimini sungiusimaannaramiuk avatangiisini. Aap. Tassa paatitaarsimanerarpoq nutaanik, aamma ernini sanaassimallugu oqarpoq. Aap. Suu. Ernera Uwe Johansen ataatamisullu sungiusarujussuarsimanngilaq. Aap. Sungiusarnikinnerusimavoq nuunuutitaarsimagamigooq. Aap. Tassa taama oqaluttuarpoq. Suu. Tiniteqilaarmiut ullaaq manna unammisut ajunngeqaat. Aap, tassa. Sungiusartarsimanerat malunnarpoq. Tassa ukua parruttut aallartut Nuugaarsuup tungaanut ingerlaarput massakkut. Tassa angutit parruffiat, naatsumik parruffiat atortussaavaat. Siulliit tassa qaannat arfineq-marluk ataatsimuukannerlutik ingerlaarput. Nuugaarsuup tungaanut massakkut ingerlaarput. Qanoq? Nuugaarsuup tungaanut ingerlaarput, ila. Aap. Suu. Taava tassani puttaqut uiariarlugu ikunga kangimut. Qaaqqat tungaanut. Aap. Kaajallariarlutik qeqertaq tunorleq saneqquteriarlugu napparsimaviup tungaanukassap maqikkiartorlutik. Uku ingerlaartut pissanganaq atagu. Aap, aaqqissuisunut inernik amigaateqarput umiatsiaararsortut nuineqalaarsinnaagunik. Paaqanittariarpata. Aamma ikisarfimmi imik amigaatigineqarput. Umiatsiaminngaanniit assiliisoqarmat tulleriinneri qanormita ippat. Siullermita kinaava? Assiliisorput umiatsiaminngaanniit assilimmat. Assilisami takusinnaasavut malillugit qaannat pingasut ataatsimoorlutik siuarput nuungaarsuup tungaanut ingerlanerminni. Qulaaniit assilisat kusanat. Siulleq soorlumi Sinni. Aap, Sinni Tobiassen siulersortaavoq. Kisianni malisugaannarlugu marluk malinnaapput qanittunnguullugu. Sinniip tunuaniittut normui qassiuppammita? Aap, pissanganassaaq tassa taakku siulersortaasut pingasut taamatut imminnut qanitsigiinnassanersut uterunik. Soorluuna Sinni Tobiassen siuariartulaartoq. Ilani taakku marluk malinnittut soorlu ungasilliartulaarai. Tassa Sinni Tobiassen maannamut angusarissaartorujussuuvoq. Aap. Suu. Tassa malunnarami sungiusarluartarsimasoq aammami qatanngutinilu ataatanilu. Ujarneq. Aap. Taavalu Pavia Tobiassen. Ataata. Suu. Aap. Tassa umiatsiaminngaanniit assilisat massakkut takusinnaavagut. Tassa ingerlaarfigivaat aallarnermiit nuugaarsuup tungaanut kaajallariarlutik siumukanneq qaaqqat tungaanut, qaaqqaninngaanniit qeqertatunorleq saneqquteriarlugu napparsimaviup ataanukassapput. Nioriarlutik maqissapput. Aap, tassa puttaqut uiagassaq qaaqqat tungaanut, saannginnermi uiagassaq tikilerunnarsivaa, tassa Naatsumik parrunnermi 9 minut eqqaamaniarpara taakku inuusuttuaqqat nukarliit siulleq 9 minut missarluinnaani puttaquujaraa massakkut minutsit 10 imaluunniit qulissaa affaq. Aap. Qaangiuttorlu siulliup puttaquujarpaa qaaqqat tungaanut ingerlassallutik. Tassa nummer 2. Tassa Sinniip puttaquujaqqaarpaa taava malisungaannarlugu aamma qajartortut marluk malinnipput. Taava oqarfigineqarpugut nummer 3-gallartoq, tassa Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq nummer 3-gallarneqarpaat. Tassa Sinni siulersortaavoq. Normui takusinnaasavut malillugit. Aap. Ila, Sinni tullersortaata normua takusinnaannginnatsigu. Tassa siulliit imminnut ungasippallaanngillat, oqarnittut aamma Maqiffik apeqqutaasorujussuuvoq maqinnerlu. Maqinnermi atukkat apeqqutaasorujussuanngortarput. Karl Johan Thomsen Ilulissaneersoq Sinni tullersortaatut nummer 2-tut massakkut ingerlaartoq paasivarput. Nummer 3-gallarpaluppoq Kuluk Jensen Poulsen. Siulliit marluk normui takusinnaarpalunnginnamik. Massakkut tassa Karl Johan Thomsen Ilulissat nummer 2-orpaluppoq, 2-tut ingerlaarpaluppoq, taavalu 3-tut Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq 2-tut ingerlaarpalulluni. Tassa siulersortaavoq Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Tassa allaqqaneratut Nuugaarsuup saqqaatigut ingerlaaramik. Ilaasa taasarunarpaat Nuuaarsuk. Nuuaarsuk. Aap, tassa takusinnaasatsitut aallartarfik tikittarfik oqaluffiup ataani aammalu Aap, massakkut. Assimut allamut pisooraluartungaana. Aap. Akua qaaqqat tungaanut ingerlaarput, taakani puttaqut uiartussaavaat, napparsimmaviullu ataata tungaanut maqaffissaminnut aallassallutik tassanngaanniit imaluunniit ingerlaassallutik. Puttaqununa taartumik nalunaarutsersorneqarsimagunarami. Naak. Puttaq. qulit immaqa uiareersimavaat. Aap. Puttaqut qaaqqap avataatungaaniittoq uiarneqareersimavoq. Siuttuugallaqqavoq Sinni Tobiassen, tulliugallartuni Karl Johan Thomsen, pingajuugallartunilu Kuluk Jensen Poulsen. Aap, tassa taakku siuleriit suli taamatut siuleriillutik maqiffissap tungaanut ingerlaarput. Minutsit 15 missaat ingerlareerput aallarnerminngaanniit. Inuusuttut pereerpata arnat tuukkannaanniittut aallartinneqassapput. Aap, assilisami takusinnaagatsinni qajartartut sisamat maqiffissap tungaanut ingerlaarput. Massakkut ingerlaartuni kisimiilluni unammivoq Malik Jensen Ilulissaneersoq nummer 57, taava sinneri 15-init 17-init utoqqatserpunga. Aap, uffami, angutit inuusuttuaqqat 15-init 17-init ukiullit unammipput. Arnat 20-niit 34 ukiullit tuukkannanniuttut aamma piareeqquneqarnikuupput. Massakkut ingerlaartuni siulliit pingasut Sinni Tobiassen, Karl Johan Thomsen taavalu Kuluk Jensen Poulsen taaneqarnikuupput. Ullaaq manna meeqqat unamminerannit pissartanngortut pingasut taalaarsinnaavakka sisamat. Tassa Ulrikka Mathiassen Tiniteqilaamiit pissartanngorpoq. Taavalu aamma nukappiaqqani Sivert Korneliussen Tiniteqilaamiorsoq pissartanngorluni. Aamma Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaneersoq pissartanngorpoq. Naja Jakobsen Qaqortumeersoq aamma pissartanngorpoq. Ingerlaartut ukua umiatsiaminngaanniit assilisat qanormita inissisimappat. Aana takusinnaasarput 132-unnguatsiarpoq. Angutit inuusuttuaqqat 15-iniit tassa 19 tungaanut ukiullit aallaqqaarneranniit minutsit 19-it sinnilaarlugit ingerlareerput. Pissanganaq kina siulliulluni nuunnguamut niusinnarluni maqissanersoq. 54 aajuna takusinnaavara Sinni Tobiassen Nuummeersoq. Aap, nummer 54, Sinni Tobiassen, takusinnaavarput. Tunuaniippoq nummer 52, Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Aap, siulliit marluk maqiffimmut imminnut malisungaannarlutik apuuppallapput. Tassa piffissarsiornissannut iluani maqittut nuisussaapput taakkulu ajoqusersornersaarlugit aqqutissaanik assarserneqassanngillat. Aap, maqittussanngortut aajukua napparsimmaviit tunuaniipput. Hansenillu imminnut malisungaannarpalupput, pingajuattut inissisimallutik Kuluk Jensen Poulsen. Pingajuattunngooq inissisimavoq Kuluk Jensen Poulsen, massakkut Sinni Tobiassen Karl Johan Thomsenilu niusussanngorput. Pissanganassaaq sorleq sukkanerussanersoq. Sinni Tobiassen massakkut takusinnaavarput. Aap, umiatsiaqqamittoq Qajaq unittoqarsimerami ikiorneqalaarsinnaasuuguni. Aap, unittoqarsimavoq, paasiumaarparput. Sinni Tobiassen. Siulliulluni napparsimmaviup tunuanut ingerlaarpoq. Maqippoq. Aap, tassa siulleq Sinni Tobiassen maqilluni napparsimmavik. Assaa sukkaq. Saneqqullugu arpaannaq. Aap, malittaa. Ataatsikkukanneq tulakkaluaramik. Aap, massakkut tassa. Sinni siullinngorpoq. Niuniarfik aamma peqqutaasarnermik. Suu. Aana takusinnaavarput. Aap, maqittut. Karl Johaniusimassaaq una. Maqittarpoq Sinni Tobiassen, malisungaannarlugulu Karl Johan Thomsen. Aana Karl Johan Thomsen. Aappaattut. Uiassavaat. Aqqutikortillu atuarlugu ingerlaqqissatilik. Tassa maqereerunik qaannaminnut ikeqqeriarlutik puttaqutit marluk uiarlugit Inge Qeqertannguaq uiagassartik ornissavaat. Aana maqilluni aallartoq tassa Kuluk. Aap, Søren Biilmann aamma niuffissamut, maqiffissamut anguppallappoq. Tassa Søren Biilmann siorna parruteqataagami nukappiaqqani angajullerni peqataavoq. Maqittussat aqqutissaanninnguup Aana takusinnaagatsigut Karl Johan napparsimmasoq saneqqullugu arpasukaaginnaq maqilluni ingerlaartoq. Sinni. Maqittuni siulliusoq Sinni Tobiassen arpasukaaginnaq aqqusinikkut oqaluffiup tungaanut ingerlaarpoq. Qimmassarneqarpoq. Assaa. Nuummiuaqqat, nukappiaqqat. Inungajappaalluunniit maqittoq. Aap, maqittoq siulleq nuivoq. Ammut aallarluni ikiartussalluni. Tassaasorlu Sinni Tobiassen, Nuuk. Aap, Sinni tassa sissamut massakkut anguppoq. Ingerlaqqinneruit, uttaqutillugu marluk aallarfissinniittut tamaasa uiassavatit. Aap, tassa nalunaarfigineqarpoq. Qaannamut ikeqqikkuni puttaqutit aallartarfimmiit marluk tamaasa uiarlugit qeqertannguup tungaanut ingerlaassasoq. Tulleralugu takusinnaavarput assimmi kinermi Karl Johan Thomsen Ilulissaneersoq 52. Tassa aamma maqinnermi niuneq maqiffimmilu qanoq sukkatigineq ikinerlu qanoq sukkatiginersoq apeqqutaasaramik. Tassa imminnut Sinni qanoq qanitsigissanersoq aana sissamut apuulluinnarpoq Karl Johan Thomsen. Pissanganaq. Paagassat kingulliit paalerunik qanoq sukkatigissanersut. Aana siulersortaat Sinni Tobiassen puttaqutit marluk aallartarfimmiit uiartussaagamigit taakku uiariarlugit qeqertannguup tungaanut ingerlaassaaq. Qeqertannguarlu uiariarlugu apuukkiartussalluni maanga apuuttarfimmut. Tassa taassumut marluffitsit marloriarlugu kaajallattussaavaat. Maqinnertaalu aamma marloriassalluni. Aap, tassa paasitinneqarpugut marloriartussaagaat. Marloriarluni maqittussaasut. Tassa Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Piareersarpoq. Tassa Sinni 28 minutsit missaanni qaangiummata aallarnerminngaanniit saneqquppaatigut, saneqquppaatigut. Ja. Karl Johan Thomsen massakkut avalappoq. Sinnilu. Taava. Aallarpoq. Puttaqutit marluk. Avaqquttussaavai. Pissanganaq. Qalisungaannartoq Sinni Tobiassen, Ulapillertini. Ainalu aamma Noora. Aap, tassa. Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq qaannamut ikeqqereerpoq. Taava. Aamma qaannaminut ikilersoq. Ikilerpoq Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Aammalu aana ikiffissamut takkuppoq Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq. Tassa taakkua imminnut ungasinngillat. 132. Nikolaj G. Jakobsen, Kuluk Panisungaannartoq. Startnummer 57. Malik Jensen, Ilulissat, attenit ukiulinni seqataavoq. Aap, Malik Jensen, inuusuttuni angajullerni peqataasoq. Aamma ikiffissaminut annguppoq. Tassa akuilisaq mitigaarnissaa pingaaruteqarpoq. Uttaqutit marluk ukua aallartinniittut uiarneqassapput. Søren Biilmann. Aap, Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq aamma aana kaajallaffissap tungaanut aallarpoq. Malik Jensen. Malik Jensen. Nummer 57. Ikivoq. Nummer 51, Angaju Geisler. Ikisussanngorpoq. Sukuku. Tassa una ingerlaarfigisartik marloriartussaasimavaat. Aap. Naatsumik parruffiusimasoq. Aap. Atuarlugu. Suu. Ja. Taava siulliup maannaqqunnermini 28 minutsit atorpai, tassa halv time missaa. Taava tassa katillugu en time sinnilaarlugu parrutissapput. Taakkua. Tassa pissanganartut maannamut taasinnaasavut tassaapput Sinni Tobiassen, Karl Johan Thomsen. Tassa sinnerilu. Pissanganaq qanoq. Aap. Puttaqutit uku aallarfiusut kaajallanneqartussaammat avaqqullugit. Aaqqissuisut oqaatigeqqipaluppaat. Tassa Malik isimiikkami, Malik Jensen Ilulissaneersoq. Inuusuttut angutit 18-ini 19-ini ukiullit kisimiilluni unammivoq sinneri. Aap, taakku pissanganaat. Inuusuttuaqqat imminnut unammisoorujussuugamik. Angiu Geisler. Maqareerluni, ikereerluni. Aaqqissaat aatsaat. Puttaqutit uku marluk uiariarlugit. Angaju Geisler Ilulissaneersoq. Puttaqutit kaajallattussanngorpai. Tassa ingerlaarfigineqartoq marloriarneqartussaavoq. Aajuku umiatsiamiit assilisat. Uku inuusuttut pereerpata, arnat 15-iuttut, 20-34 ukiullit periassapput, aallassapput. Taassuma aamma piareersalereersinnaagunik. Aap, tassa taanna isigisarput. Startnummer 51-iussaaq. Ja. Aap, Angaju Geisler. Ilulissaninngaanneersoq, malinnaasoq. Silarput allanngorilaarami massakkut seqinnerunnaarpoq. Ja. Tassa kisianni qatsungavoq aasiit. Qeqertarsuup tungaa. Takusinnaavarput. Qulisimalaaraluarpoq kisianni. Kusanaq. Iluliarasaarsuaq. Suu. Siornami naleqqiullugu Ilulissat ikinnerupput. Aap. Siorna isikkivissuaq kusanartorujuugami aamma. Tassa assit isiginnaakkagut umiatsiamiit assilisaapput. Siulersortaasoq umiatsiaq. Tassa Sinni Tobiassenip Noahsip tungaanut ingerlaarluni Puttaq uiagassaq ungasigunnaarpaa. Tassa maanna aallartarfikkuarami minutsit 28 qaangiunneranni massakkut tassa Puttaqut Noahsuup sanianiittoq minutsit 10 missarluinnaanni qaangiummata uiarpaa. Cirka 277 meterisut ungasitsigalugu illersortaasoq. Tassa taakku siullermut, siulersortaasumut sinniimut tulliuttut aamma Noahsumut puttaqut uiaraluttuarpaat. Tassa aallarnerminngaanniit minutsit 40 missaanni ingerlareerput. Aap, tassa oqaatigineqarpoq puttaqut qaaqqaniittoq aamma uiarneqalersoq, tassa maqiffissap tungaanut siulersortaasoq ingerlaalersoq. Tassa takusinnaavarput Sinni Tobiassen maqiffissap tungaanut ingerlaartoq. Aap, tassa puttaqut taanna uiagassaq Sinniip uiarpaa maqiffissallu tungaanut aallarluni. Sila ullumikkut siallinnginnami unammiffigissallugu iluarnerussaqaaq ippassaq siallilertarluni pigami. Aap. Mathiussen Qeqertaq, ingerlanneqartarpaa, Qeqertaliup tungaanut ingerlaartuni. Tassa oqaatigineqarpoq siulersortaasoq Sinniip maqiffiup tungaanut ingerlaarluni Qeqertaq, Qeqertannguaq Tunorleq. Qalittuaranngora. Tassa maqiffissamut ungasiunnaarpoq. Kaatera minutsit maannamut minutsit qassit ingerlareerpat 46 sinnilaarlugu. Aap. Aap. Tassa aallaqqaaramik ataatsimuukannerlutik ingerlaarami massakkut avissaarsimapput. Aap. Pingajuusoq. Kuluk Jensen Poulsen massakkut puttaqut maqiffissap tungaanut uiagassaq uiarpallappaa. Una tassa Kulussaaq uiaqqammerluni maqiffissap tungaanut ingerlaalersoq. Kuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Tassa Ilulissarmiut Nuummiullu taakkua sukataartupilussuupput ilaa. Aap. Taava pissanganassooq Søren Biilmann. Siorna nukarlerneeriarluni angajullerni ukioq manna uuttoq qanoq inississanersoq. 54 takusinnaasarput aana Sinni Tobiassen Nuummeersoq. Tassa unammersuartoqartillugu Takussaasupilussuupput ilaqutariiaallutik qaannamik timersuuteqartut ilaa. Aap. Suu. Assersuutigalugu John Jensen aamma nulia Rita Jensen aamma taakkua. QU-mi peqataajuartartuusimapput. Soorlu aamma panitit pingasut. Ernitillu marluk, ernuttatillu marluk peqatigivaat maani unammersuartoqarnerani. Aap, tassa. Tassa meqaffimmut anguppallappoq Sinni Tobiassen. Nuuk 51 minutsit ingerlareerluni. Tassa niueriarluni maqittussaassaaq. Qassutaanersuarnik siaarsimapput. Tassa taakkua annanniarfigisinnaavaat sisusuulissagaluarunik. Taavalu aamma taakku nungullarneq qutitut atorput qassut imaat qaluminersuit. Aap. Tulleralugu. Karl Johan aamma maqiffissamut apuutingajalerpoq. Sinni siullermik maqikkami arpasukaannaavilluni ingerlagami massakkut pissanganaq. Eqqissisimanerulluni. Aap, tassa. Minutsit aappaa affaq. Karl Johan kingulliuvoq Sinniminngaanniit. Aana. Niuersimavoq. Niuersimalluni qanoq maqqiutilerpaa. Arnat aallakaatissaapput. Arnat aamma T-34 ukiukkut piareersartariaqarput. Assimi takusinnaavarput Karl Johan Thomsen Ilulissaneersoq. Aqqutissaa assassorneqarnersaassaaq aamma. Maqitnermi ikeqqikkuni inneqeqartaq uiarlugu, uiariarlugu apuukkiartussapput målilut. Tassa takusinnaavarput maqittoq siulleq. Tassa aappassaa maqilluni siulliusoq Sinni Tobiassen. Aat. Naamik, unaana alla normoqanngitsoq. Nå, una utoqqatserpunga, unaana alla. Normoqanngitsoq. Tassa akunneratigut taatsiarakku imaat Ilulissaniit ilaqutariiaat unamminermi peqataasut. Aana Sinni Tobiassen. Aap. Maqilluni nuivoq. Tassa minutsit 55-ingajaat ingerlareersut napparsimmaveq eqqaqqullugu maqippoq Sinni Tobiassen, normoralugu 54. Assa. Arpaannaq. Thomsen, ikereeruni Qeqertaq uiariarlugu målimut apuuppiartussaaq. Aap, Sinni Tobiassen. Massakkut ikiffissaminut annguppoq. 56 minutsit qaangiutereerpoq. Tullia aamma nuivoq. Taava ikeriarluni apuukkiartussaaq Qeqertannguaq Avalleq uiariarlugu. Tassa Qeqertaq Avalleq pineqarpoq. Nummer 52. Aap, aanalu Karl Johan Thomsen ikiffissaminut annguppoq. 56 minut, tassa 57 minutsingajaat qaangiuttullu. Sinni aallaqqippoq. Tassa. Assa. Apeqqutaavoq Karl Johan qanoq paarluartigissanersoq. Karl Johan Thomsen. Avalappoq. Pissanganassaaq. Tassa ingerlaqqippoq 58 minut. Qaangiuttoq aallarnerminngaanniit. Sukataarpoq. Tassa Qeqertaq Avalleq uiareerunikku apuukkiartortussaassapput. Taava unammisinneri suli arfinillit taakkua ingerlaarput aamma uku siulliit eqqaassanngikkaanni. Karl Johan Thomsen. Takusinnaavarput aajuna. 41. 41. Aap, tassa massakkut aallarnerminngaanniit en timeqqissaaq qaangiuppoq. Parruttut siulliit siullernut ilaasoq tassa nummer 3-tut ingerlasoq Kuluk Jensen Poulsen soorluuna qimatinnerusimasoq. Ahmed Poulsen aamma aallarpoq, nummer 3 inissisimaffini. Aap, tassa Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq ikiffissamut annguppoq. Tassa 61 minutsit ingerlareersut. Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneerpoq. Siulliullugu ingerlaartoq Aappaluaq uiarsimallagu nuiva målinut apuukkiartussalluni Sinni Tobiassen Nuuk. Aap, Sinni takanna Nuunnguakkut nuivoq apuuffissamut ingerlaarluni. Kuluk Jensen Poulsen. Minutsit ingerlaartussallugit qullaqqutit marluk uiariarlugit qeqertannguup tungaanut aallassalluni aallarpoq. Tassa startlistimi normut ilaat ilaanngitsut apeqqutigivagut. Aap. Massakkut unammeqataasut startlistimiinnginnamik. Sinni Tobiassen massakkut tassa umiatsiaaraq siulersortaasoq. Taakkalu aamma nummer 2 inissisimasoq, qeqertannguaq uiariarlugu, målip tungaanut aallarsimavoq. Tungaanut ingerlaarpoq. Sinniillu målimut amuunnissaminut 77 meterinnanngorpai. Tassa siullersaalluni ingerlasoq siulersortaalluni. Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq massakkut naqittarlugu qarrunnermi pissartanngorluni apuuppoq. Tassa atorpai 1 time 4 minutsilu. 1 time 4 minutsi. Karl Johan Thomsen apuukkiartorpoq. Karl Johan Thomsen ukioqatimini, 15-17 ukiulinni. Siullersortaalluni målinut apuukkaluttualerpoq, nunaqqateqarnarluni. Nummer 2-tut inissilluni apuuttuinnarpoq, Karl Johan Thomsen Ilulissat. Aap. Karl Johan Thomsen ingerlavai 65 minutsit. Tassa Sinni Tobiassen Nuummeersoq pissartanngorpoq, nummer 2-nngorluni Karl Johan Thomsen. 30 sekundillu. Tassa uku inuusuttut naammassippata arnat tuukkannanniuttut 20-ni 34 ukiullit aallartinneqassapput. Taakkualu piareersarsinnaagunik. Søren Biilmann aamma qaqiffimmut kingulleq naammassittuunalerlugu ammut aallarpoq. Tassa uku qullaqutivartut siullermeerneq uiakkasi uiaqqissamasi peertannguarlu kaajallaariarlugu målinut apuutissaasi. Aap, malusungaannarlutik tassa parruteqataasut pingasut Ikisarfimmiipput. 57. Tassa Malik Jensen. 48. Tassa Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq. Jakobsen. Aallarpoq. Kingulliit atorlugit. Kingulliit atorlugit, kingulliit. Kingulliit atorlugit. Malik Jensen, Ilulissat. Aamma aallartuni. Aap, Malik Jensen. Aamma qaanaminut ikeqqereerluni aallarpoq. Tassa piffissaq massakkut 1 time 7 minutsilu ingerlareerpoq. Tassa nummer 41. Tassaavoq nummer 41, tassa Søren Biilmann. Søren Biilmann. Startlistimi Ilulissaninngaanneersoq. Søren Biilmann pikkoreqaaq, tassa siorna nukappiaqqani angajullerni peqataagami massakkut inuusuttuaqqamik nuunnikuugami ingerlalluavippoq. Søren Biilmann pitigaarartuni. Aamma apuukkiartornissaminut qullaqutipparput uiariarlugit, qaarpikuaq uiariarlugu. Inikkiartorlugit, uissanngorpoq. Aap, pingajuulluni tikittussaq Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq. Massakkut apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq. Taakani nummer 3 inissisimalluni. Taakani uiararsimallugu målip tungaanut ingerlaarpoq. Kuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Ja, tassa Kuluk nummerisimavaa 132. Kuluk Jensen Poulsenip nummerisimavaa 32. Startliste. 132. Ja. Taarsersimagaanni 50-imi nummeqarnikuugaluarami. Ja. Immaqa 50 populæriunermi arlaat pisiarisimagaanni. Illit immaqa. 70-imi nummeri uanga ilassereerakku. Nummerissaarnerarlugu. Ja. Aap, Kuluk aana apuuffissaminut aallarsarpoq. Nukini kingulliit atorluarpai. Tamaat. Kuluk Jensen Poulsen ukioqatimini, parking 17 ukiulinni. Nummer 3-neruluttualertuni apuutilerpoq. Kuluk Jensen Poulsen. Aap, Kuluk Poulsen illu atorpai, 1 time 10 minut aamma 50 sekunder. Tulleriinneri tassa pissartanngorpoq Sinni Tobiassen Nuummeersoq, nummer 2-uvoq Karl Johan Thomsen Ilulissaneersoq kiisalu 3-nngorluni Kuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq. Ilunnguaq Ani A. Olsen Nuuk, Kaminnguaq Mathiussen Nuuk, Mona Jensen Ilulissat, Nini Geisler Sisimiut, Sovana Broberg Ilulissat, Peter Nielsen Nuuk, Birthe Reimer Søholm Ilulissat, Aleqa A. Olsen Nuuk, Maren Jensen Nuuk, Ilulissat, Louise Jensen Ilulissat, Malumine Jensen Poulsen Nuuk. Taakkulu piareersarneqarput. Piffissaq ungasinngitsunnguup iluani aallartinneqassappata. Taakkulu pereerpata aamma piareersimassapput. Angutit inersimasut 20.934 ukiullit. Arnat pereerpata taakkua aallartinneqassapput aamma. Tassa ingerlaarfigisaa Kaaleeraq una, naatsumik paarrunnermut aqqut ingerlaarfigineqartoq marloriagassaavoq. Aap, tassa marloriarlutik maqittussaagami. Nuunnguaq uiarlugu nuivoq. Nikolaj G. Jakobsen taannaasimassaaq. Qaqortuminngaanniit startnummer 48. Ainalu aamma Ane Geisler. Aap, Ane Geisler Ilulissat massakkut ikiffissamut annguppoq. Ikiffissamut kingullermut annguppoq. Qinngusersoqqilaariarlunga. Nummer 57. Nummer 57, tassa Malik Jensen, inuusuttuni. Tullia nummer 48, Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortumeersoq. Una qaninneraatit, una. Maria. Aap. Tullerivaa Nikolaj G. Jakobsen. 18-19 ukiulinni peqataasaq. Pissartanngussallugu Malik Jensen Ilulissat. Apuukkalittualerpoq. Nunaqqatai. Malik Jensen Ilulissat apuuppoq pissartanngorlunilu. Aap, Malik Jensen Ilulissat massakkut inuusuttuni angajullerni pissartanngorpoq, atorpaalu 1 time 15 minutseqqissaat. Nikolaj Jakobsen Qaqortoq. Aamma apuuttuinnarpoq. Taava inuusuttuaqqani peqataasoq Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq massakkut 1 time 15 minutsit 20 sekundillu atorpai. Nummer 4-lluni. Taamanikkut Rasmussen ukiulinni peqataasoq Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq målimut apuulluinnarpoq. Aap, 1 time, 15 minutsit, 50 sekundillu. Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq nummer 5-iulluni apuuppoq. Tassa taakkunani unammisunut nukarlersaavoq. Aap. 2008-ernisaavoq. Tassa unammisuni marluk amigaataapput. Ja, tassa tulleriinnerit malillugit taalaarsinnaavoq pissartanngorpoq Sinni Tobiassen. Nummer 2-nngorluni Karl Johan Thomsen. Nummer 3-nngorpoq Kuluk Jensen Poulsen. Nummer 4-nngorpoq Nikolaj G. Jakobsen. Nummer 5-nngorluni Søren Biilmann. Taava unammisuni kisiartaalluni unammisoq tassa Malik Jensen aamma apuutereerpoq pissartanngorluni. Tullinnguuttut aamma pissanganartussaapput tuukkannanniuttussaagamik, Kaaleeraq ilaa. Aap, tassa arnat inersimasut 2034 ukiullit. Taakkunani unammillerteqarput taakku. Tassa inuusuttuaqqani peqataajussaagaluarluni Ivinnguaq Aani A. Olsen Nuumminngaanneersoq peqataagami aammalu utoqqasaani Ivinnguup arnaa Angerlaq A. Olsen utoqqasaaniittussaagaluarluni aamma arnani inersimasuni 2034 ukiuni peqataavoq. Tassa taakku tuukkannanniupput aamma pissanganarput qanoq angusaqassanersut. Parruffik, naatsumik parruffik marloriarneqassaaq tassa. Marloriarluni meqittoqartussaammat. Tassa utaqqiisaajuna ilaqutariiaallutik timersuuteqartut eqqaatsiarigut. Aap. Tassa Ilulissaninngaanniit ilaqutariiaat arlaliugamik. Ilaatigut Raimarikkut, Iisaaq Raima siorna aamma peqataavoq. Tassa Iisaaq, aap, Raimarip panii marluk Sørine Broberg aamma Berthe Raima Søholm ernutaallu arlallit peqataapput. Soorlu aamma Pia Svendsen ernerilu marluk, Nuka Inuk Svendsen Mikisuluk Eliassenilu. Aamma soorlu Kortsenikkut Akisooq panialu Sikkerninnguaq peqataapput. Kaaleeraq ilissi illit aamma qaannamik aallussileruttorassi ilaqutariillusi tassa tapersersoqatigiinneq taanna aamma, aap, atorsimavarsi. Tassa unammersualeraangat feriagut atortaratsigit soorunami. Taava meeqqagut tamaasa kalillugit angalaartarpugut unammersuarfissamut. Meeqqagut aamma unammeqataasarput taamanikkut. Nuannersorujussuuvoq aamma tamakku aallussisut allat aamma meeqqatik ilagisaramikkit. Meeqqagut kammagaatigeqarput aamma assut. Tassa inersimaleraluarlutik massakkut imaat kammalaatigiittuarput. Tassa tapersersoqatigiinnissaq assersuutigalugu Ivinnguaq Aani Arnaalu Angerlaq aamma taakkua Ilulissanereerlutik maanna Nuummiittut taakkua aamma ilaqutariiaallutik timersorneq aalluppaat. Soorlu Peter Olsen aamma ukioq manna unammisuni ilaavoq. Aap. Suu. Ja. Tassa takusinnaavara aamma Nuunnguakkut nuisoqartoq. Nummer 51-iuna ilaa. Aap, nummer 51 tassaasoq Angaju Geisler Nuunnguakkut nuivoq. Maannamik timersuuteqarniaraanni aamma qajaqarnissaq taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq, ilaa. Tassami. Suu. Taamaappoq. Suliarujorujussuussooq. Amerlanerpassuit. Suu. Timersuut akisussaqaaq aamma. Timersuut akisussaqaaq, ilaa. Nammineq tassami, amerlanerisa nasaraluaraa immaqa. Qajaq atortui pisiariarlugit nammineq sanallugu soorunami akikinnerusarpoq kisianni piffissamik atuiffiungaatsiarluni. Tassa qaanniarnermik ilisimasallit immaqa ilaatigut Maligiaq eqqaaneqarsinnaavoq ilaa. Aap, Maligiaq qajarpassuit sananikuuai. Tassa meeraallunili qaanniortalernikuuvoq Maligiaq. Tassa siornatigut aamma unammersuarnermi peqataasarpoq. Ilaana. Pissartaasarlunilu. Meeraagallaramili peqataasarpoq. Ilaana. Aamma taanna inuusuttuaraalluni inersimasunut unammillertarami ilaannilu ukalertarluni. Qujanaqaarmi tassa utoqqasaanngoriartornermi utoqqanngornermi ukua ukiorpaalunni soorlu Angerlakkutut ittut, Pavia Tobiassenikkutut ittut. Aap. Qaannamik timersuuteqarneq ukiorpassuit aalluppaat. Ilisimasat kingornunneqartarput ilaa. Aap, tassami. Tassa qujanavippoq. Aap. Taamaattoqarmat. Aap. Soorlu Maligiakkut, Paviakkut, Angerlakkut. Allallu. Aamma Maligiaq Alaskakkunni, USA-kkunni, Canadamilu ilisimaneqartorujussuuvoq qaanniortitsisarami aamma tamakkuninnga. Aamma naggueqatitta qajaannik tamakkuninnga aamma sanasarpoq. Aamma umialiornikuuvoq. Sannarissoq. Angaju Geisler. Aap. Angaju Geislerip atorpai. 1 time, 23 minutsit 20 sekundillu. Nummer 6-iulluni. Tassa oqarsinnaanngorpugut unammisut kingulliit tamakkerput. Ilaa. Una. Aa, utoqqatserpunga Ungaaq Jakobsen. Aap. Tamakkingajalerput. Aap.